An·ching uia, ia wilwilaon, ia jolon, an·chingni Meghalayani skanggipa State University-ba Damalgre area-on, chong·motan Balagre area ba songo, indiba ia area-on man·chapa. Unigimin ia area-on an·chingni university-ba inon donga. Unigimin namen Damalgre area aro ia wilwilao donggipa pilak songrang namen Meghalaya state-na important ong·a ine anga somoini bako anga aganna kusi. Da·sio anga memorandum-ko poraibitingo anga namen detail-o anga knaengachim. Aro pilak point-rangan important ong·a. Skanggipa anga na·simangna uiatna sikenga. Personally, anga ia Tura to Damalgre up to an·chingni ia university-ni junction-ona. Ia rama obviously all the way to Garobadha important ong·a. Indiba chu·gimikko chinga immediately take up ka·na man·janaba donga. Maina anga ia dolongkoba take up ka·na nanggen. Namen ia dolongba important ong·a, da·sio agangipa. Unigimin immediately anga na·simangna iako openly aganna sikenga. Anga ia ramako, ia an·chingni Tura up to an·chingni Captain Williamson Sangma University-ni entrance na, iako anga immediately ka·gen. Maina ia namen important ong·a. An·chingni ba ia area-ni manderangnasan ong·ja. Indiba ia an·chingni university-na namen gamchata. Dingtang dingtang manderang da·alo university-ona re·baenga. Dingtang dingtang area-rangoni, region-rangoni da·alo student-rang poraina an·chingni university-ona re·baenga. Affiliation-rangko ra·na manderang university-ona re·baenga. Unigimin ia infrastructure namen important ong·a ine anga ma·sia. Aro ia infrastructure ba rama baksa, ia area-o da·sio jeko na·simang janapachim, basic infrastructure, jekai hospital, jekai bank, police station, aro dingtang dingtang infrastructure-ko da·alo university donganigimin nangchongmotenga. Unigimin anga pilakkon da·o ia Raksan da·al saksani gisepon pilakkon anga chu·sokatna man·gen ine aganjaenga. Angade namen clear ong·a. Politics-ode an·ching uia politician-rangde gimikkon ku·chakamaia. Indiba angni style-de dingtanga. Anga jeko ku·chaka, anga chu·sokate ba matchote on·na sika. Unigimin anga gimikko da·alo jako ra·e matchote on·gen ine aganjaenga. Indiba ka·sinsin ia kamrangko chinga dakgen. Maina da·sio agana gita Damalgre area-ni aro wilwilao donggipa songrangni gamchatani aro importance gipin area-nako chane namen dingtanga. An·chingni university donganigimin, iade an·chingni ia area-san ong·ja indiba, Garo Hills-san ong·ja indiba, Meghalaya state gimikna namen important aro strategic location da·sio agana gita ong·chongmota. Unigimin ia gimikko chanchie, je je development-ni basic infrastructure-ni kam dongachim, iarangko anga personally nirokatgen, aro mingsa mingsa ka·emung anga kamrangko anga a·bachengatgen. Da·sio MLA angna aganengachim, ia an·chingni sericulture-ni farm-onikoba maiba understanding-o ba maiba land swapping type kamo an·ching ia an·chingni police station-na dal·bata biaprangko uano on·na man·ode nambatgen ine bia an·tangba anga da·sio aganengachim. Anga sericulture ba an·chingni textiles department-ni minister aro officer-rangko okame, police department officer-rangko okame, an·chingni da·o ia session ong·mitingo, biarangko discuss ka·emung maidake iako solve ka·na man·gen, iako an·ching Shillong-o golpona. Namgipa suggestion iaban, na·simangni ia dolong, RCC Jeepable dolongko jekon da·sio memorandum-o janapachim, iaba namen gamchata, anga ma·sia. Maina paksao donggipa, Ganol paksao donggipa songrang bang·a. Aro uni kosako an·chingni speaker-naba namen gamchatgen, bini area-ba ichibak donga, unigimin binaba bilongen important connection ong·gede anga bebe ra·a, unigimin constituency, baita bagi constituency-rangna ia dolongko rikachi ba tariachi an·ching namgnirangko on·na man·gen. Unigimin iarangkoba pilak development-ni kamrangko chinga angni man·a dipet anga kamrangko ka·atna da·alo jotton ka·gen. Da·alo na·simangni civil subdivision-ko jeko na·simang janapengachim, iakoba anga dikdiksa anga somoiko ra·e talatna sikenga. An·ching sakantian ma·sia, da·alo ia government-ni somoio chinga maximum districts, maximum C&RD blocks aro maximum civil subdivision-rangko chinga chingni somoio gital civil subdivision, block aro district-rangko chinga sanction ka·e on·aha. Unigimin ia government-ni chingni miksonganio man·a dipet chinga administration ba governance-ko chinga public-ona jedakode altue sokatna man·gen, ia miksonganio chinga rakken chinga kam ka·enga. Indiba an·ching sakantian uia skanggipa civil subdivision aro block-ni demand-rang bang·a. Dingtang dingtang biaprango civil subdivision-na da·o demand donga. Jekai Laskein block, nang·ni Jaintia Hills-o, Mawsynram block, East Khasi Hills-o, uandake na·simangni iano da·o Damalgre-o, aro dingtang dingtang biaprango demand-rang donga. Selsellaoba donga. Unigimin ia pilakko chinga study ka·na nanga. Nameko poraiming, study ka·eming, survey ka·eming, aro iarangko dakna tangka paisarangko nanga. Unigimin iarangko chinga bik manderangni demand ka·e chingko grongo bik chingaba sanction ka·na neng·a. Maina tangka paisani kam. Aro iaba one time ong·ja. Jensalo subdivision-ko taria, salary-rangko on·na nanga, public manderangko appoint ka·na nanga. Unigimin ia pilakko chingade, gimikko chanchie, state gimikni gimin chanchie chingade kam ka·na nanga. Unigimin iako agano nanga, dakjawan aganjaenga, indiba chingna na·simang somoiko on·na nanggen. Chinga da·alo ia gimikko name nigote, name gimikko survey ka·eming, chinga chanchiming, chinga jensalo somoirang sokbagen, uno chinga iarangko decision-rangko ra·na nanggen. Indiba anga ma·sia, ia area-o administration mikkangchi namen important ong·gen, da·sio agana gita ia area-na dal·batgipa blessing-de, da·alo na·simang university-ko da·alo ino, an·chingni Meghalaya state-ni ge·sa aro main university-ko da·alo ia area-o man·baha. Unigimin ua pilakko chanchie, iano administration, infrastructure, police, ia pilakkon ia area-o nangchongmota, rama jal·angrangko nangchongmota, internet connectivity, aro overall power department-ni pilak kamrangkoba iano nambatatna nangkuenga. Unigimin ia pilakko chinga name chanchie kamrangko ka·gen ine ia somoini bako anga agana kusi ong·a. Indiba bikde chingaba gimikkode matchote on·na man·gen ine ong·ja. Indiba ka·sinsin chinga ia kamrangko ka·atgen aro na·simangni MLA baksa ku·monge chinga